Национ ӕрмдӕсныйӕдты куыст цӕмӕй парахат кӕна, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы транспорт ӕмӕ промышленности министрады ӕххуысӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕтдунеон равдыст Светлана Пчельниковайы хӕрзаудӕн проект. Автор у куклаты аразджыты ӕппӕтдунеон цӕдисы президент. Равдысты фенӕн уыдзӕн ӕппӕт дунейы ӕрмдӕсныты арӕзт куклатӕ. Се хсӕн нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Асик, зӕгъгӕ, куыстуат национ куклаты аразы 30 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад дунейыл хъуыстгонд у. Сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйӕн дӕттӕм ын ныхасы бар. Ахӕм цымыдисаг куклатӕ саразыныл дӕс адӕймагӕй къаддӕр нӕ бакусы. Алкӕуыл дӕр дзы ис йӕхи хӕстӕ. Чидӕр нывӕфтыд скӕны хъуымацыл, чи куклайы буар сӕмбырд кӕны, чи та сын сӕ цӕсгӕмттӕ сныв кӕны. Кокойты Людӕ та хуыйы куклаты уӕлӕдарӕс. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куысты бирӕ лыстӕгдзинӕдтӕ ис. Алы куклайыл дӕр уӕлдай лӕмбынӕг ӕмӕ бӕстонӕй бакусы. Куклайы буар ныффидар кӕнӕм, цӕмӕй йемӕ архайын ӕнцондӕр уа. Мӕнмӕ хъуымац ӕрбахауы нывӕфтыдимӕ. Уыцы хъуымацӕй ӕз ралыг кӕнын уӕлӕдарӕс. Адонӕй скӕндзынӕн юбкӕ, дыстӕ ӕмӕ худ. Худ бахуыйын у ӕппӕты зындӕр, хъуамӕ нывӕфтыд йӕ бынаты карст рауайа. Ӕппӕты ӕнцондӕр кусӕн у хъӕдабӕимӕ, уымӕн ӕмӕ нывӕфтыдимӕ дӕр хуыздӕр фидауы. Иу куклайы уӕлӕдарӕс сцӕттӕ вӕййы дыууӕ бонмӕ. Куклатыл уӕлӕдарӕс куы фӕзыны, уӕд семӕ кусын райдайы нывгӕнӕг Кочиты Светлана. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куклатӕ цӕттӕ уӕлӕдарӕсы куы вӕййынц, уӕд ӕнцондӕр вӕййы семӕ кусын. Ӕппӕт куклаты цӕсгӕмттӕм кӕсгӕйӕ дыууӕ ӕмхуызоны дзы никуы фендзынӕ. Алкӕмӕн дӕр дзы цыма йӕхи миддуне ӕмӕ зӕрдӕйы ахаст ис, афтӕ зыны. Лӕппуты цӕсгӕмттӕ ныв кӕнын ӕнцондӕр у мӕнӕн, уымӕн ӕмӕ дзы афтӕ бирӕ лыстӕгдзинӕдтӕ нӕй. Рихитӕй ма йын дзыккутӕ сныв кӕнын. Чызджыты цӕсгӕмтты та бирӕ хъуыддӕгтӕ ис, сахорын ӕй фӕхъӕуы. Кусын акрилы ахорӕнтӕй. Дыууын минутмӕ лӕппуйы цӕсгом сныв кӕнын, 30 минутмӕ чызджы, сахатмӕ та стыр кукла фӕвӕййын. Ацы куыстуаты аразынц ирон национ куклатӕ, стӕй Кавказы ӕмӕ дунейы адӕмыхӕттыты дӕр. Ӕрмдӕснытӕй алчидӕр йӕ уд бавӕры йӕ куысты. Алы куклайӕн дӕр ис йӕхи ном. Суанг ма сын паспорттӕ дӕр ис. Уым ныффыссынц куклайӕн йӕ ном, йӕ аз ӕмӕ йыл цы ӕрмдӕснытӕ бакуыстой, уыдоны нӕмттӕ. Куыстуат нӕ республикӕйы кусы 30 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ куклатӕ бирӕ хатты уыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтдунеон равдыстыты. Бирӕ азты дӕргъы ӕмгуыст кӕнынц Мариинаг театримӕ. Сӕ куклатӕ уыдысты Эрмитажы дӕр. Бахаудысты дунейы хӕрзхъӕддӕр продукцийы номхыгъдмӕ. Куклатӕн стыр аргъ кӕнынц ӕнӕхъӕн дунейы. Куыстуат сарӕзта Сахилты Зӕлинӕ, историк ӕмӕ этнограф. Йӕ сӕйраг хӕс уыд ӕппӕт дунейы национ ӕрмдӕсныйадимӕ базонгӕ кӕнын. Нӕ куклатӕ сты ирон национ уӕлӕдарӕсы. Уымӕй уӕлдай ма аразӕм Кавказ ӕмӕ дунейы адӕмыхӕттыты дӕр. Куклатӕ аразгӕйӕ пайда кӕнӕм алыхуызон ӕрмӕджытӕй – керамикӕ, атлас, хъӕдабӕ. Сӕ асмӕ гӕсгӕ дӕр алыхуызон сты – 10 сантиметрӕй фӕндзай сантиметры онг. Нӕ куклатӕ сты Арбаты цалдӕр дуканийы. Ацы хатт сӕ куклатӕ равӕрдзысты национ чиныгдоны. Хӕрзаудӕн равдысты архайдзысты канд республикӕйы ӕрмдӕснытӕ нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнтӕй дӕр – Америкӕ, Германи ӕмӕ Японийӕ. Равдыст саразыны хъӕппӕрис разынд нӕ республикӕйы транспорт ӕмӕ промышленносты министрадмӕ. Мӕскуыйы куы уыдтӕн, уӕд базонгӕ дӕн Светлана Пчельниковаимӕ. Уый у куклаты ӕппӕтдунеон ассоциацийы сӕргълӕууӕг. Йӕ архайдимӕ куы базонгӕ дӕн, уӕд ӕй нӕ республикӕмӕ ӕрбахоныны фӕнд скодтон. Равдыстӕн йӕ сӕйраг хӕс у, нӕ республикӕйы ӕмӕ ӕппӕт дунейы дӕр цы куклатӕ кӕнынц, уыдонимӕ адӕмы базонгӕ кӕнын. Стӕй ма нӕ фӕнды ӕрмдӕснытӕн паддзахадон ӕххуыс бакӕнын. Равдыст байгом уыдзӕн ӕвдӕм июны. Дунейы ӕрмдӕсныты сфӕлдыстадимӕ адӕмы бон базонгӕ уӕвын уыдзӕн дыууын ӕстӕм июны онг. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.